On a lonely stretch of highway winding through the forest, one night a motorist found a girl lying unconscious. She had no identification. A bloody knife lay next to her, but she had no knife wounds. Was she a victim or a criminal? Okay, Leit, servus beinand. Wir zocken widder mol e Wimmelbild-Adventure. Und zwar Surface. Pass auf, lange Rede, kurzer Sinn, wir starten. Und zwar spielen wir die ganze Sach auf Mittel. Des muss langen. Thus, our hero was summoned to the hospital to help with a desperate case. We don't normally work with psychics, but we're desperate. They found her at the edge of the forest. No name, so we can't contact her relatives. No visible signs of injury, but she won't wake up. She's getting weaker, as if something's hindering her treatment psychologically. Please, can you reach her mentally? The psychic knew what to do. Our hero began a courageous trip into the unknown patient's mind. Even for one so accustomed to the uncanny aspects of life, this journey would be a mysterious one. Okay, Leit, jetzt sin mer in der Psyche von der Patientin. Jane wird von Flammen verschlungen. Symptom Fieber. Aufgabe, senke das Fieber. Her fever's getting worse. Her body won't be able to stand it much longer. Ja, Moment, pack ich schon. Pass auf. Verfallenes Haus, da können wir hinter. Die Flammen versperren das Tor. Schiffswrack. Was haben wir da? Die Blume hält etwas fest. Ja, das Luder. Dafür hab ich einen Key. Was haben wir da? Papierschiff, brauch ich das? Pass auf. Angel's außer. Ja, Kibi, tun die Domat. Jetzt könnt ich vielleicht, wart einmal. Der Key, bitte da rein. Schon geh. So, was sagt er dann? Ja, natürlich. Muss ich suchen. Pass auf, was sagt er dann? Engel, Glasauge und Schädel. Dort ist Glasaugen. Ein Engel. Drei Schmetterlinge. Dort der dritte. Zauberstab. Ein Stier. Ein Fisch, und zwar Mais. Die haben wir schon. Glasflaschen. Pass auf, der Gehstock. Der Donnerzapfer, der ist da oben. Regenschirm, da hinten. Der Fisch. War das? Schon geh. Schädel. Nimm den da. Dann fehlt mir grad noch der Engel, der Zauberstab und der Stier. Das war der Bengel, der Zauberstab und der Stier. Wo will denn der sein? Ein Stier. Wobei, da ist er. Das Sternzeichen. Dafür krieg ich jetzt einen Zauberstab. Ja, bringt dir was. Soll ich's verzaubern? Dann gehn mer halt. Wo möchst denn hin? Geh do hinti. Was hammer denn do? Ein Zauberhut. Moment, ich zaubert. Roter Schal, das is aa noch. Schee noch gezaubert. Was sagt dann do? Ein Hinweis. Ja, Kumpel, do fehlt was. Do fehlt der Deckel, Mann. Do hammer jetzt, was soll denn das sei? Eine Fackel. Etwas wurde herausgerissen. Ja, aber was? Pass auf, andere Richtung. Schau mal do hinti. Beim Schiffswrack. Ja, was hammer do? Ein Karnickel. Geht do außer? Net, gell? Du Viech. Scharfes Messer. Oh, Gottes Willen. Brauche etwas anderes, um die Kanone abzufeuern. Der Hebi fehlt. Natürlich fehlt er. Was denn das? Schießpulver. Der Gargoyle hat die Türklinke schon. Was hat er denn do? Ein Apfel. Ein gelber Wurm. Ein dicker Stoff, wart einmal. Jawohl, seht das. Nein, Joe. Was hab ich denn do? Ein Haken. Stoffstück. Jetzt hab ich allerdings, wart einmal, die gelbe Wurm. Du, sag mal, Karnickel. Hat der Hunger, hä? Schon, gell? Ja gut, hat en schon. Ja, pass auf. Ein roter Schal. Ja, was hammer denn do? Wer war das? Ja, ich weiß ja net. Er betreibt jetzt schwarze Magie. Pass auf. Ein Karnickel. Ein rotes Tier und ein Zauberstab. Abrikadabri. Was krieg ich denn? Ja, was soll denn das sein? Ein Zauberschal. Was tu ich mit dem? Zauberschal, passt der do auf? Nein. Ja, schön brennt. Wie Zunder. Wart einmal. Der Zauberschal. Do passt der hin. Enterhaken. Könnt ich doch, wart einmal. Schießpulver do rein. Und hinterher ein Enterhaken, hä? Was sagst denn? Mag ich net. Was sagt die Karten? Oh. Eine Art Bestäuber. Wie schaut denn aus? Kann ich die Fackel anzünden? Nein? Ja gut, geht nix. Scheiße, was tu ich jetzt? Da geht nix mehr. Da hinten fehlt mir was. Ja, Leut, geht schon wieder gut los. Hängen wir schon wieder. Da war nix mehr. Ja, und dieses Hirn da oben. Na, Kanone ist kein Kanonenfutter. Mit des eine da. Den Haken wollt er net. Du, sag mal, macht des da? Aa net. Scheiße. Scheinbar überseh ich was. Wart einmal, der Haken. Wird das? Ja und? Hängt er dran? Ja, sehr gut. Jetzt hab ich Wasser. Soll ich löschen oder wie? Jawohl. Ihr Fieber ist gesunken. It's a miracle. Her fever's breaking. Help! Stop Noise! That's her name! Noise! Ja, fort is. Pass auf, was haben wir da? Was soll das sein? Ein Hammer. A town. It's always a town. A person's mind is an abstract thing, so the psychic must imagine consciousness as a town. Squalid or clean, healthy or ill, sometimes crowded, sometimes desolate. This girl's town is all back alleys and hidden rooms. It's ill and full of secrets. The psychic must uncover every secret, including the most obvious, the girl's name. Until then, this town must be called Jane Doe. Die Stadt von Jane Doe. Oh. In der Psyche ein bissel größenwahnsinnig. Und is Hebel. Und da hätten wir jetzt eine Flamme, pass auf. Geht. Geht das? Pass auf, da hinten brauch ich die Klingel wahrscheinlich, oder? Du, schaut aus, gib's auf. Ich hau's einfach kaputt. Mag nix.